Бакъий. Бакъий. Служу Советскому Союзу. Э, Советский Союз, самавала. Ну, хӀун ду хилларг? ДогӀа хьажахь. Танк? Вайшингахь цунна тоха герз ма дац. Вада веза вайшиъ. А, собар де, кхоьрур вац вайшиъ. Вайшиъ цул а велла моттуьйту вайшимма. Меттах ма вала. Ӏусман. Танки тӀехь ручник хуьлий хаарий хьуна? Айхо! Вайшиъ велла ву. Ваха хир ма яц Макка-Межиеван. Да саца, саца, накъост. Мегар ду. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум салам. Шуьша цӀа вогӀуш вуй? ХӀан-хӀа, вац. Тхан жимма сацар ву. ТӀом чекх ца баьлла хӀинца? А, и Гитлер хьено а хьаьжна, церан цӀерачаьрга дӀа а хьевина, сацавайта воллу тхойшиъ. Накъост оьший шу? ХӀан-хӀа, ца оьшу, Дела реза хуьлда. Сан ваша, и танк йохка юьгуш ма яцахь? ХӀан-хӀа. ХӀара Исамбай Ӏийсай детейлинг центре йигна, цигахь жимма полировка ма яйтина. ТӀаккха Музаев компани дӀа а йигна, цига хьалха дӀахӀоттор ю хӀара, в сторону Америки топ дӀа а ерзийна. А, Дала аьтто бойла. Амин. Давай тӀаккха, кӀентий, ледара ма хилалаш. А, ледара хир вац. НеӀ дика хуьлда. НеӀ дика хуьлда. Дела реза хуьлда. Ӏусман, и нохчи шоь. Цу агӀо йоций хаийте цунна. Торговая компания «Музаев». Центр северокавказской рассрочки.